Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert. Asawaḍ yelli, aql-aɣ nuɣal-d ass-agi s lferḥ d ameqqran akken ad neqqim kra n tegnatin, ad d-nawi isallen ineggura, u diɣenni ad d-nawi ɣef amek i tettwalim tilufa, ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, akka melmi d-nfuk akkit isallen i d-nḥawec sya u sya. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, donc nuɣal-d bac ad d-nawi ɣef wayen d-yellan iḍelli, la JSK terbeḥ dagini deg unnar umenzu n Nuvember zdat Lmuludya n Lezzayer. I tikkelt nniḍen terbeḥ Lmuludya, terbeḥ-itt dihin, terbeḥ-itt da, acḥal n lesnin ayakini, tuqqel d la bête noire n Lmuludya n Lezzayer. D ayen yessefraḥen les fans n la JSK, imsebɣiyen n la JSK, bien sûr, ferḥen s wayakini. D acu kan, tura, akken qqaren, akken yebɣu yella lferḥ, ilaq yiwen ad d-yuɣal ɣer leɛqel-is, ad d-yuɣal ad iwali d acu d-itteddun diɣenni. Axaṭer un match de gagné d lɛali, tlata tneqqiḍin i la JSK, d ayen i tt-yessuẓen ar zdat, meɛna mazal timliliyin i iṣeɛben, i yuɛren akka ar zdat n la JSK. Gar-asent tagi d-itteddun n CRB, Cabab Belwezdad, di Lezzayer Tamannaɣt, ass n lǧemɛa-yakini ɣef 5 ɣir rebɛa, ɣef 5 ɣir rebɛa neɣ ɣef 5:45 dqayeq, akken i t-id-fiksi lweqt-akini la Ligue de Football Professionnel. Yeffeɣ-d diɣenni belli timlilit-akini ad tt-sselḥun les arbitres yettwassnen s waṭas, Ibrir, Kecida, Cellali, wi i tlata yid-sen ttɛeddayen, c'est des arbitres principaux, sduklen-ten-id bac ad sselḥun timlilit-akini ara iṣeɛben s waṭas, ad teṣɛeb i les dirigeants tama d tayeḍ, akken diɣenni ad teṣɛeb ɣef yimyuraren akked les arbitres diɣen amek ara qablen timlilit-akini. D yiwet n temlilit yesɛan azal meqqren, axaṭer ma yella CRB terbeḥ, ad tefru di tama-s tamsalt n championnat. Ad tqerreb mliḥ bac ad tawi le titre de champion. Ma yella d JSK i irebḥen, d ayen i nettmenni, bien sûr, nettat ad tefru tamsalt n le podium, ad d-tuɣal, ad tqerreb mliḥ ar le podium, bac akkenni imahat ad teḍmeɛ ad tili gar tmezwura, i wacu ur tettfakar imahat d tamezwarut. Ça dépend, ɛla kulli ḥal, diɣenni, c'est en fonction n trebbuyaɛ nniḍen ara d-yili wayakini. Donc voilà, ad d-ɛiwdeɣ. Ass n lǧemɛa ɣef 5 ɣir rebɛa, ad d-tili temlilit deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer Tamannaɣt, di Belwezdad, le quartier n Belwezdad iwumi qqaren zik Belcourt, CRB, qqaren-as zik CR Belcourt, umbeɛd teqqel CR Belwezdad neɣ Cabab Belwezdad. Belwezdad yusem d isem n yiwen umeɣras meqqren n tegrawla n tmurt n Lezzayer. Donc voilà, d yiwet n temlilit ad tt-nerju, ad neṭṭef iɛebbaḍ-nneɣ, axaṭer nwulef CRB tettak-aɣ tiyita qerriḥen, tefka-yaɣ-tt dagini acḥal d abrid, tefka-yaɣ-tt dihina diɣenni, akken nexdem di Lmuludya i txeddem deg-neɣ. Est-ce que tikkelt-akini, ma yella tikkelt-akini, ad izmiren yimdukal n Ḥemrun, d Nezla, d wiyaḍ nniḍen, Buleḥya, Buɛaliya, akked Ben Crifa, d wiyaḍ nniḍen, est-ce que ad beddlen taqsiṭ akini yettezzin ɣef la JSK? D ayen i neḍmeɛ, d acu kan, nesla i Lavagne d acu i d-yenna iḍelli mi tfuk temlilit n Lmuludya, yenna-d c'est une belle victoire, ɛla kulli ḥal, yefreḥ s rrbeḥ i terbeḥ la JSK, xas yenna-d imyuraren n Lmuludya teɣli-yasen-d une occasion, wwin-d le but, yenna-yas nekkni am mi i d-ɣli rebɛa les occasions, bac i d-newwi le but, i d-égaliser Ḥemrun, umbeɛd yerna-d yewwi-d iswi nniḍen Ḥemrun i d-yufraren iḍelli deg unnar umenzu n novembre, di tiliẓri, di tilivizyu, iɛedda-d lmatch akini, timlilit akini, tɛedda-d di Canal Algérie, commentaire s trumit, iɛedda-d di Canal 4 neɣ TV4 s commentaire s tmaziɣt, anda la JSK tbeggen-d belli tetturar mliḥ, mazal tettaẓ ar zdat, d acu mazal ixuṣṣ-itt yiwen umenṭag lɛali ara d-ittawin les buts. D acu i d-yenna Denis Lavagne mi s-nesla di le canal n JSK? Yenna-d nekkni tura ad nagad les petits bobos. D acu i les petits bobos? Lmeɛna-s les blessures, ur ilaq ara ad ttblisin imyuraren, xaṭer mulac yetteddu-d yiwen n lmatch iṣeɛben, u diɣenni yesɛan azal meqqren, d win la finale akked Magra. Denis Lavagne yefka-yas lqima tamezwarut neɣ prioritaire, yenna-d ur nezmir ara ad nazzel, ad neṭṭef sin yiwtal, on peut pas courir derrière deux lièvres, yenna-d mulac ad ɣ-ruḥen i sin. Yenna-d wagi d lemtel yettwassen ɛla kulli ḥal, on peut pas courir deux lièvres à la fois. Mulac ad aɣ-ruḥen i sin. Ihḍer-d ɣef ɛeggu, yenna-d imyuraren yezmer lḥal ad ɛyun, yenna-d xas yeɛni nwala-ten di lmatch akini n Lmuludya, xas ɛyan, meɛna sɛan la motivation, d ayen i d lɛali. Yewwi-d daɣen awal ɣef le soutien n les supporters, les fans, bac akkenni tarbaɛt n la JSK ad taẓ ar zdat, u yerra lwelha-s aṭas ɣef temlilit akini d Magra ara d-yilin imahat ass n 10, ass n 10 ɣuct akini, le 10 août. S gar yimir, aṭas n waman ara iɛeddin seddaw tqendyar, akken qqaren s trumit. Donc, d acu ara d-yilin? Ad d-tili temlilit akin s CRB. Sin ɣer-s, ass n 3 ɣuct, ad terzu la JSK ɣer Lemdeyya, anda ara d-tuqem, anda ad turar timlilit wass wis 35 n tilɣuɣa. Mbeɛd sinna ad turar timlilit yettwawexxren di tilɣuɣa nettat akked l'USMA. D yiwet n temlilit daɣen ara iṣeɛben aṭas, axaṭer l'USMA tebɣa ad tfak di lpudyum ula d nettat. Amek ara ḍrunt akk temsal-akini, umbeɛd ad d-taweḍ timlilit n Magra. Magra, d tama n Msila, yewwa wul-is bac ad tawi taqbuct-akini, meɛna est-ce que la JSK tsemmeḥ ad tawi? D ayen ara nerju, ad neṭṭef iɛebbaḍ-nneɣ ussan-akini, ad neṭṭef iɛebbaḍ-nneɣ, kul mi ara d-taweḍ temlilit, ad neṭṭef iɛebbaḍ-nneɣ. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, isallen i d-itteffɣen ussan-akin yettawin diɣen ɣef temlilit ara d-yilin azekka, le bureau fédéral n la FAF, anda ad d-yili yiwen unejmuɛ, anda ad slen i rrabulat n les ligues, la DTN akked les commissions, u mebla ccek d taswiɛt anda ad hedren ɣef les compétitions africaines, wi ara d-yikin, amek ara d-xeyyren wid ara d-yikin. Mebla ccek diɣenni ad hedren ɣef temsalt n la finale gar la JSK akked Magra, axaṭer ilaq ad tt-frun, Qqaren nutni, isallen i d-yeffɣen sya u sya, qqaren tamsalt n la finale akini, ttrajun les pouvoirs publics ad asen-id-fken le OK bac ad organizin la finale akini. Ar tura ur d-yeqqil ara wawal sɣur les pouvoirs publics. Donc amek ara teḍru ur neẓri ara. Qqaren lketṛa n wid i d-ittawin ineɣmasen yemxalafen, ama di les pages Facebook, les pages-nsen, ama deg iɣmisen, qqaren-d normalement ass n 10 ɣuct ara d-tili temlilit akini. U tameddit, imi ara tfak temlilit akini, ad yili, ad d-tbin terbaɛt tis ṛebɛa ara yikin di les compétitions africaines. Voilà, donc, d acu i f ara d-nawi akka kra n wussan, bien sûr, ad nuɣal à la 35e journée, ad nwali akkit d acu i yuqmen. Ma tebɣam kan ad nwalit le classement ar wanda yewweḍ. Le classement ɣer wanda yewweḍ, mbeɛd mi tɛedda la 34e journée, akka tettwalim, CRB attan deg umkan amenzu s 66 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Sṭif s 62 tneqqiḍin, sin ɣer-s la JS Saoura s 62 tneqqiḍin, umbeɛd l'USMA s 56 tneqqiḍin, meɛna tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil nettat akked la JSK. Sin ɣer-s Lmuludya n Wehran s 54 tneqqiḍin, sin ɣer-s Lmuludya n Lezzayer s 53 tneqqiḍin, umbeɛd la JSK s 52 tneqqiḍin, meɛna tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil, lmeɛna-s rebɛa, ma tḥesbeḍ akkagi, ma terbeḥ-itent akkit, attan pratiquement ad teqḍeɛ CRB. Meɛna ur tezmir ara ad tesɛeddi ɣef CRB, ma terbeḥ-itent akkit, ad teqḍeɛ CRB. Oui, ad teqḍeɛ CRB. Ma terbeḥ-itent akkit. Donc, ay axaṭer ad tuɣal la JSK, ula d nettat ad tesɛu 64 tneqqiḍin, ad tezwir CRB s snat tneqqiḍin kan. Mais ruḥ, akken s-yenna winna, ruḥ ad teẓẓadeḍ lḥut i yettezzin ar tṣennart. Donc, voilà, umbeɛd tabaɛ-d CS Constantine deg umkan wis tmanya, umbeɛd tura ad nxeẓẓer ɣer trebbuyaɛ i yecɣeb weɣbel la relégation. Tettwalim Skikda dayen ur d-igri d acu i tezmer ad texdem, ad teɣli. Bordj Bou Arreridj diɣenni ur d-igri walu, anta d tineggura, yiwet tesɛa 17 tneqqiḍin, tayeḍ 21 tneqqiḍin, tikini bye bye la Ligue 1 normalement. Ma d Belɛebbas, akka tettwalim, Belɛebbas, Nahd, Cclef, Lwidad n Tlemsan, Lwidad n Tlemsan i d wara turar timlilit n leɛḍil n la JSK, attan deg umkan wis 15 s 39 tneqqiḍin. Voilà, Magra attan deg umkan wis 12 s 40 tneqqiḍin. Akka tettwalim, donc, le classement amek i d-yella, d waki kan i nezmer ad t-id-nini akka dans l'immédiat. Tura, akka ciṭuḥ, ad nefteḥ le micro ouvert, anda tzemrem ad d-tsiwlem. D acu kan, uqbel aya, nniɣ-as ad nsel qbel yiwet teḥbibt tedwilt akkin-nneɣ, takini d Tilelli n Bwira, ad s-id-nsel d acu i d-tenna, tessawel-aɣ-id zgelli, tewwi-d awal ɣef temlilit akkin-nni i d-yellan iḍelli akked temlilit i d-itteddun n CRB. Ad s-id-nsel i Tilelli d acu i d-tenna, umbeɛd ad nuɣal ad d-nawi awal ɣef akkit ayen nniḍen, u d kunwi diɣenni ad tizmirem ad d-tessiwlem. Ad d-nsel i Tilelli d acu i d-tenna. Azul, azul, Tilelli, lɛeslama-m, amek i tettiliḍ? Azul a Dda Muḥ, azul a Dda Muḥ, azul akk imsefliden i tedwilt-ik. Lɛeslama-m. Azul akk i d-ittabaɛen akk tadwilt-agi. Tanemmirt. Azul akk fell-asen. Oui. Tura, bon, match n yiḍelli a Dda Muḥ, sferḥen-aɣ-d mliḥ, mliḥ. Oui. Sferḥen-aɣ-d, nniɣ-ak-d a Dda Muḥ, fukreɣ match-agi. Fukreɣ. Oui. D ṣṣeḥ. Oui, oui. Mais finalement, Lmuludya, walu. Wallah. Teqqar lukan d lestad lɛali ad asen-nefk 6 neɣ 7. Ih, amer ur ttṛaṭin ara, ttṛaṭin diɣen, ula d nutni ttṛaṭin bezzaf. Oui, raṭin aṭas, raṭin. Première mi-temps cwiya, kukran, ur lɛib ara mliḥ. Oui, oui, ttṛaṭin aṭas. Mais deuxième mi-temps, uɣalen-d en forme. Oui. Physiquement, Lmuludya deuxième mi-temps ulac, walu. D ṣṣeḥ. Ah, ulac tifif n JSK, JSK, physiquement, ɛyan. Ṣṣḥab Lmuludya dayen ɛyan, ur zmiren ara akk ad Awa, fkan-d kan, fkan-d cwiya première mi-temps-nni, deuxième mi-temps dayen, wala akk JSK, sersen kan cwiya akkagi, rkzen cwiṭ, wala waḥed ar tlata, 6, 7-agi iɛeddan. Oui, d ṣṣeḥ. Acḥal i raṭin, acḥal i raṭin, mačči d yiwen neɣ sin. Yeɛjeb-iyi-d iḍelli yiwen ujewwur, Harun-nni, a Dda Muḥ. Oui. Yelɛeb iḍelli, atan ibeggen-d, ma ikemmel akka, ɣas ad d-isekcem cwiya, cwiya, wala ad yuqem, ad ḥaǧa. Oui. Ad yernu en plus. Oui. Yelha, yelɛeb iḍelli, Ḥemrun ibeggen-d iman-is, yenna-yasen aql-i da. Oui. Chapeau, bravo, nniɣ-as i Ḥemrun. Nekk nniɣ-as, nniɣ-as yuɣal-d niveau-ines, yuɣal-d niveau-ines. Nniɣ-as, icebba-yi-d Rebbi, yefka-d le CV-ines, le CV-ines ma yebɣa ad t-yawi wabɛaḍ, c'est-à-dire ma tebɣa la JSK ad tejmeɛ, ibeggen-d lqima-s, ma yebɣa ad t-yawi wabɛaḍ, il va mettre le prix, neɣ xaṭi? Awa, xaṭi, xaṭi, Dda Muḥ, ur nettriḥ i yiwen. Normalement, teqqim akk l'équipe-agi. Ma yebda-ten Rebbi, ur ttaken ula d yiwen. Oui, mais ad ssalin azal-is, idrimen, c'est ça, akka tura les joueurs. L'équipe-agi, iwacu ad tefkeḍ ajewwur, ad tezzenzeḍ, tura ad d-taɣeḍ ajewwur, ad d-tnadiḍ ajewwur. Mačči ad tezzenzeḍ. Mačči ad tezzenzeḍ. Mačči ad tezzenzeḍ, ula d netta yuḥwaǧ ad yettwaxelleṣ mliḥ, neɣ xaṭi? Mačči ḥaǧa ur d-neqqar ara kan ɣef Ḥemrun, akk les joueurs. Ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ, normalement ad qqimen, wacu? Ad rnun akk muɛamayen, ad rnun, ad d-banen imir, ad ruḥen, nebɣa ad ruḥen ɣer l'Europe. Oui, oui. Ilaq ad ilin, ilaq ad ilin, ad d-alin kra, wakken qqaren, wa ad iruḥ, wa ad d-yali. D ṣṣeḥ. Oui, oui. Ad ilaq bac ad iruḥ Ḥemrun, ilaq ad d-heggiḍ yiwen am Ḥemrun. Oui. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Tura, tagi JSK, kun ilaq JSK ajewwur, ma tesruḥ-it, ilaq ad d-heggi wayeḍ. D ṣṣeḥ, awal lɛali. Bien sûr, ijewwuren lɛali-ten akk, iḍelli leɛben akken très bien, lɛali-ten, Harun-nni d lɛali-t. Oui. Yefka-d akka cwiya, ça va, deux buts-nni yecrek akka deg-sen, irati. Oui. Ibuna-ten isem-is, Ḥeddad-nni yesserwa-yas-tent. Oui. Adéfenseur-nni n Lmuludya, yeɛreq amek i as-yexdem. D ṣṣeḥ. Ah, wallah, yesserwa-yas-tent iḍelli. Ibulḥya daɣen, Ibulḥya daɣen, ula d netta physiquement yeqwa. Allah ɣaleb, atan yeblisi. Ncallah ad d-yuɣal deg les matchs nniḍen, ad yeḥlu. Ncallah. Ncallah. Iḍelli daɣen la défense telɛeb mliḥ, Ɛelt Ɛebdeslam. Ɛelt Ɛebdeslam yessauvi-aɣ-d but n Ben Ɛelǧiya, Dda Muḥ, twalaḍ? Oui, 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 d ṣṣeḥ. Ah, yurar mliḥ. But, dans le cas akka, yeɛni, yetteddu ar daxel. Yurar mliḥ, oui. Awa, iḍelli gardin mliḥ iman-nsen, Suyad akked Ayt Ɛebdeslam, Karru. Oui. Kan da, yak, lɛeb Ben Ɛebdi, yeɛni, xuṣṣen ara, leɛben akk. Fkan-d akk, physiquement, nqaren, kullec, kullec yella en forme. Surtout deuxième mi-temps, ččaten. Kul yiwen yexdem-d, yefka-d akka ayen yezmer. Lmeǧhud-is, kul yiwen yexdem, uɣalen ttɛaraḍen akk ad markin, mais lɣaleb ur d-wwin ara s wayen nniḍen. Oui. Ncallah ad kemmel. Taggara-nni, heureusement, heureusement, Muludya, taggara-nni physiquement teɛya. Oui. Uma d wala nugad-it neɣ galizin. Faute xaṭi. Ɛyan JSK imal i d-ḥman. Oui. Sulin rritm-nsen, gérin match akken i sen-ihwa, deuxième mi-temps-nni. Oui. Ad as-nini bravo, félicitations, mliḥ, mliḥ. Ncallah, mi contre le CRB nexdem akka, contre l'USK nexdem akka, imar yeshel lḥal. Oui. Ilaq ad nerbeḥ tigi officiel. Atan fiksin CRB i wass lǧemɛa ɣef 5:45. La, lǧemɛa-yagi. Voilà, lǧemɛa-yagi-nni ɣef 5:45. Ncallah, ncallah, ma nɛedda deg lmatch-nni salamat, nezmer ad d-nini aql-aɣ nteddu ar podium. Voilà, voilà, ncallah. Lmunɛariǧ n JSK, ilaq ad terbeḥ di CRB. Oui, oui, oui. Ah oui, ilaq lmatch-agi. Ilaq, ma nebɣa podium, ilaq ad nerbeḥ CRB, ad nernu l'USMA, Sṭif iban ad tt-id-nawi ɣur-neɣ. Umbeɛd dayen, ih, d ṣṣeḥ. Safi, ilaq ad nekkes tlata-agi qbel deg ubrid-nneɣ. D ṣṣeḥ. Ma nebɣa ad naweḍ ad nruḥ ar podium, ilaq ad tigad-agi ad nezwir deg-sent. Ncallah. Ya, JSK di berra, yeɛni, telɛeb mliḥ. JSK nettkel di berra, mais nettagad cwiṭ n stade n Tizi Wezzu. Oui. I tura, stade. Yeḍran iḍelli tura mi rmiṭ-nni, markin-aɣ mi timezwura, sxelɛen-aneɣ cwiya, mi d-uɣalen di lmatch dayen. Oui, qqlen, égalisé, ẓriɣ belli ad d-rnun wis sin. Mi yella Lmulud ur yesɛi ara grand chose akka-agi belli tesɛa les formes-ines ad terbeḥ, neɣ ur d-tban ara belli d tin ara irebḥen. JSK kan i yellan, ugaden amek première mi-temps-nni, uma deuxième mi-temps Mulud yeffeɣ, kra kan akka kan i d-tettali, mačči mliḥ. Oui. Tečča-ten JSK, wala tečča-ten, neɣ d waḥed six buts, neɣ sept buts-agi ruḥen. Akka. Sina Buɛaliya, Ben Sayaḥ, Ḥemrun, Ɛelqreb, yerni daɣen triplé, tlata. Aṭas i raṭin, wala aṭas. Ɣalem-nni daɣen aṭas, aṭas. Aṭas i raṭin. Crifa. L'essentiel, tewwi les 3 points. Neɣ xaṭi? L'essentiel, nekkni nɛiwed 3 points, c'est que ṣṣeḥ. Voilà. Ncallah ad kemmlen akka, ad kemmlen, ncallah, fell-as akka, lǧemɛa-agi, ncallah, zdat Belouizdad. Ncallah. Il faut ad nerbeḥ, ad naru la ttaren-nneɣ daɣen, irebḥen-aɣ deg usineɣ, ma rebḥen deg usineɣ-nsen. Kulci mumkin ad t-nqaren. Absolument. Oui, oui. Ilaq, voilà. Dima nesliḍ Libya, les joueurs, yeɛni dduklen, qqaren d yiwen akk. Oui. Défendin akk, tthajjamen akk, xeddmen akk, kul wa ixeddem axeddim-is. Ad sen-iniɣ félicitations, kemmlen akka, ncallah. Le but-nni n Ḥemrun wis sin, le but-nni n Ḥemrun wis sin, d win akk i d lemxeyyer akk. Deg mi yebda le championnat, c'est le but i walaɣ akk yecbeḥ. C'est le meilleur but-nni-ines, à part les buts-nni n Coupe d'Afrique. Twalaḍ winna yefka-yas-t-id s uqerruy, netta iɛawed-as s uqerruy ar daxel, wallah. Ah oui, ah oui. Centre-nni n Buɛali akk d ṣṣeḥ. Oui, oui. Ah, jeune joueur-nni, a Dda Muḥ, excellent akk. Yettali, yettali, mazal cwiya, mais ixdem iḍelli, ass-a di Lmuludya. Ya, wa, yexdem, ça va, yettali, yettaẓ ar zdat. Amek yettwali, amek ikeččem, amek iteddu, amek ixdem, terna-t deg-sen. Oui. Juste bon, kan ur marqué ara but-nni face à face. Yettaẓ ar zdat, voilà. Centre-nni s-d-ixdem akkenni, yerra-yas-id winna s uqerru, Ḥemrun s uqerru. Voilà, lɛali. Mliḥ, mliḥ, lɛali, mliḥ, mliḥ. Meilleur but aseggas-agi n championnat. Nahar yecbeḥ, yecbeḥ mliḥ. D ṣṣeḥ. Yecbeḥ lbit-nni n Ḥemrun. Ncallah ad d-yernu akkenni contre CRB. Contre CRB. Aminna, voilà. Ncallah ur yeḍlim ara Denis Lavani i s-yessersen ad irupozi bac atan ad yuɣal d unfur. Oui. Atan yefka-yas la chance di ḍḍif, yuɣal d unfur. Ncallah ad ikemmel akkagi, Ncallah. La forme-agi-ines i d-yebda akkagi, contre Belouizdad d l'USMA. Neḥwaǧ-iten mliḥ di les matchs-agi. C'est très important, a Dda Muḥ. Absolument. Oui, oui. Ncallah, yeɛni ad ilin akk à la hauteur. Ncallah, d ayen. Tanemmirt-im. Ncallah. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ad nemlil, ncallah, ad nessiwel tikkelt nniḍen. Ncallah, mreḥba yes-m. Chaque fois tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, mreḥba yes-m. Kemmel kan akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ s tedwilt-agi, s yisallen akk i ɣ-d-tettawiḍ, ayen akk i txeddmeḍ. Merci. Lmeǧhud akk i txeddmeḍ. Ad k-iɛin Rebbi. Jmaɛin, ṣaḥit. Merci. Semmeɣ akk imsefliden akk i d-yettabaɛen tadwilt-ik. Ad sen-iniɣ akk, aql-aɣ akk deffir JSK. Oui. Ncallah ad nawi lḥaǧa aseggas-agi ad tferḥem. Ncallah. Tanemmirt. Dda Muḥ, ad k-iɛin Rebbi deg ccɣel-ik. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt-im a Tilelli. Tanemmirt-im. Ɛla xir. Slama. Beslama i Tilelli, donc, i ɣ-d-isawlen di Bouira, d yiwet, c'est une sportive, une ancienne sportive, mazal tettabaɛ le sport, ɛla kulli ḥal, ad tt-iɛin Rebbi. Voilà, tefka-d point de vue-ines ɣef les joueurs, aṭas n tulawin i yettabaɛen mliḥ la JSK, i yessnen diɣen i lqima n la JSK, voilà, nwala-tent asmi i fetḥen dakini deg unnar umenzu n novembre, kecment tulawin, aṭas n tid i d-yettruḥun, xas yeɛni en famille i d-ttruḥunt, u diɣenni dans un espace bien protégé, hein, parce que mazal déjà irgazen bac ad kecmen ɣer stade tiswiɛin, c'est compliqué, hein, ad d-nini kan ṣṣeḥ, avec la violence i d-yettilin di stade, i d-yettilin akkit, mačči ɣur-neɣ kan, i timura nniḍen diɣenni yettili-d waya. Donc, voilà, tewwi-d le point de vue-ines, tessawel-d deg uzal-akini. Donc, ula d kunwi, ticki tebɣam ad d-tekkim, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem di la journée, ur tettrajim ara kan arma tewweḍ-d tedwilt, bac ad d-tekkim, ad ken-nenregistri, u ad ken-id-nesɛeddi i tedwilt. L'essentiel, ad d-tefkem tiktiwin, ad d-tefkem le point de vue-nwen ɣef wamek i tettaẓ ar zdat la JSK. Ad d-tawim diɣenni ɣef tilɣuɣa, tirebbuyaɛ nniḍen, ɣef waddal en général, ama d ddabex uḍar, ama d ayen nniḍen. Nekni aql-aɣ dakini, c'est un canal ouvert à tout le monde. C'est pas uniquement pour la JSK. C'est vrai, l'importance, les supporters de la JSK. Asmi d-nekker ayen taki nefka lqima, azal ameqqran i les supporters de la JSK, mais on n'est pas contre ad d-ikkin di lkanal akini, Kabylie News Télévision, yettawi-d mačči ḥaca kan ɣef waddal, yettawi-d ɣef wayen nniḍen. Donc, tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ, ama deg yidles, ama di tmetti, ama ayen tebɣam ad t-id-tawim, mreḥba yes-wen, nekni ad t-id-nawi. Voilà, donc, ad nuɣal kan, bien sûr, iɣeblan ussan akini ttnernin diɣenni s waṭṭan akini le Covid, ayen tebɣam ad t-id-tawim, surfet-iyi. Le Covid akini iḍurren tamurt, mačči ḥaca kan ɣur-neɣ dakini di Tizi Uzzu, i tmurt n Lezzayer merra, gar yiḍelli d wass-a, yennerna s 1927 imuḍinen i yeṭṭfen aṭṭan akini le Covid, ad t-yebɛed Rebbi fell-awen, u ad t-yebɛed Rebbi fell-aneɣ. Donc, aṭṭan akini yettnerni, wwḍen leɛfu Rebbi i tikkelt tamezwarut, donc i yuli le chiffre akkagi, 1927 cas en 24 heures di tmurt n Lezzayer, ça n'a jamais été, i leɛmer yewweḍ akkagi. Diɣenni wwḍen 49 yemdanen, i leɛmer yewweḍ diɣenni akka 49 yemdanen, yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. 36 atnad en réanimation. U 850, lḥemdullah, duwan, ufɣen-d di sbiṭarat. Voilà, d acu kan i nezmer ad d-nini ɣef temsalt akini. D acu kan, tella la solidarité di tudrin, surtout dakini ɣur-neɣ llan kra imekwan anda i yuqem aṭṭan yewwet mliḥ kra n tudrin, yewwet mliḥ kra tamiwin dakin i tmurt n Leqbayel, d ayen i yeǧǧan tettili-d la solidarité, tteffɣent-d les cagnottes iwumi qqaren Leetchi, malheureusement di tmura n berra kan i zemren ad xedmen ayakini, ay axaṭer yiwen deg uxxam-is yezmer s micro-ordinateur neɣ s lmubil-ines, yezmer ad ifk un don bac ad yaweḍ ɣer wiyiḍ. Nekni dakini Yeɛni ur tezmireḍ ara ad torganiziḍ une cagnotte, ḥaca ma yella ad d-mlilen akka ḥedd imekwan, ad d-jemɛen am tebzert, taddart ar tayeḍ, taddart ad tefk i tayeḍ, c'est tout. Mais nekkni ur nezmir ara ad nexdem les cagnottes akini électroniques, Leetchi i yettwassnen, axaṭer ma tefkiḍ kra temtem ad d-ibin belli yewweḍ, lamana tewweḍ ar bab-is, akken qqaren akkenni. C'est la meilleure plateforme, xas yeɛni qqaren belli tettawi ciṭuḥ n yedrimen ɣef wayen ad d-ikecmen, u diɣenni tiswiɛin yettili-d weɣbel amek ara ten-id-tawiḍ, amek ara ten-id-tessufɣeḍ, llant des procédures, il faut les respecter. Mais généralement, c'est des cagnottes ileḥḥun akken iwata, aṭas n tudrin i ixedmen akka les cagnottes, anda wid yesɛan zedɣen i tmura n berra, wa i Marikan, wa i l'Australie, wa s la cagnotte akken yezmer ad d-ifk idrimen anda yebɣu yili. N'est pas obligé ad nnejmaɛen di Paris, ad xedmen un comité dinna bac ad d-jemɛen idrimen. Yiwen n taddart yesɛa la crédibilité nécessaire, ad yuqem, amek i s-qqaren, ad d-ifk isem-is, ad yaffici isem-is, wa d-ijmeɛ idrimen, wa ad slen akk yimdanen acḥal d-ijmeɛ sur une période. Parce que ad d-fken une période, akken nini ɣef ccher, ɣef ccher, ad bdun, ad neqsen wussan, arma ifuk, melmi ifuk, netta d-ijmeɛ la cagnotte-nni, ad tt-id-issiweḍ ɣer wid yuḥwaǧen. Donc, wakini d lɛali, d lɛali la solidarité akini. D akini di tmurt, llan wid yetturganizin iman-nsen, nesla deg Uqbu, anda wwin-d toute une station akini bac ad d-ssufuɣen l'oxygène. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ la photo-nni, ma tella d akini, teffeɣ-d une photo sur internet, anda d akini, voilà, d takini, normalement, deg Uqbu, deg Uqbu, akka tettwalim, xedmen toute une station bac ad d-ssufuɣen l'oxygène, axaṭer ilaq ad teẓrem aṭas n wid i yewwḍen leɛfu Rebbi, malheureusement, wwḍen leɛfu Rebbi axaṭer ixuṣṣ l'oxygène. C'est malheureux. C'est vrai, tella une pression sur les hôpitaux, ur ssawḍen ara les hôpitaux. Déjà, uqbel, ulac la pression am takini, yettaɛrasen ad qablen akk timsal, rnu-yas le Covid akini, ttawḍen-d, kul yiwen ilaq ad s-id-tefkeḍ imeḍraḥ, ilaq anda ara tserseḍ, ad tdawiḍ, ad tuqmeḍ, aṭas n leḥwayeǧ i ttuqamen. Dɣa wi d-issawalen, dɣa wi d-issawalen, dɣa wi d-issawalen, siwel, ɛiwed-d akka ciṭuḥ. Ɛiwed-d ciṭuḥ, anwa i d-issawalen? Ẓer wi d-issawalen, ad d-iɛiwed akka ciṭuḥ, ma yebɣa. Ttṛajuɣ ad d-fetḥeɣ le Viber bac yezmer ad d-yessiwel. Asawaḍ ɣur-k, anwa i d-issawalen? Y a pas de problème, aql-aɣ dakini, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, aql-aɣ dakini. S Viber, de préférence, s Viber, hein. Voilà. De préférence Viber. Nniɣ-awen, voilà, teṣɛeb, teṣɛeb teswiɛt ɣef les hôpitaux. Donc, yella wanda i d-ttuqamen. Ass-agi yeffeɣ-d usali dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, di l'APW exactement, di la page n Mass Yusef Awcic, aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, yenna-d belli atan kmandin bac ad d-awin 200 les concentrateurs d'oxygène sur le budget supplémentaire n la wilaya. Donc, kmandin-ten bac ad ten-id-awin ad ɛiwnen les hôpitaux. Yella wanda, nniɣ-awen akka meqbu, siwel-d s Viber, a winnaten. Azul, azul, azul. Azul. Allô? Allô, oui, lɛeslama. Allô, Muḥend Saɛid. Oui, oui, anwa i d-issawalen, lɛeslama? Allô? Oui, akin selleɣ, anwa i d-issawalen? Allô? Ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ, d Arani wi d-issawalen. Ah, diri-t, balak ur d-selleɣ. Allô? Ad k-in-heddreɣ, ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. D anwi d-issawalen? Allô? Selleɣ-ak-in nekkini. Selleɣ-ak-in, ɛiwdet. Ɛiwdet, ɛiwdet ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ, nekk sliɣ-ak-in, ad tesleḍ iman-ik d'ailleurs mbeɛd di la vidéo. Donc, nniɣ-awen deg Uqbu, c'est des investisseurs. C'est un groupe d'investisseurs i d-iwwin, xedmen ttawil, ssulin-d toute une station akkenni, bac ad qablen timsal. Yella wanda wwḍen leɛfu Rebbi yemdanen, xaṭer ulac l'oxygène, malheureusement. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Anwa i d-isawalen? Ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ, asawaḍ ɣur-k. Ma win ibɣan ad d-isiwel, atan le Viber est ouvert, hein. Ayen fi tebɣam ad t-id-tawim, aql-aɣ dakini, d acu, dans le respect, dans le respect n gar-aneɣ. Voilà, d waki kan i d isallen i d-ḥawceɣ. Allô? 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 Allô, oui, lɛeslama. Axir a Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, anwi d-issawalen? Ça va? Ça va, lḥemdullah, anwi d-issawalen? Tɛeqleḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Wellah, ma ɛeqleɣ-k-in, akken ɛeqleɣ. Ih, ad tuɣaleḍ d amɣar tura, ih. Ad tettuɣ, Allah ɣaleb, ad amɣar. A d Ḥakim, d Ḥakim. Lɛeslama-k a Ḥakim, ça va a Ḥakim? Ḥakim isem Dda Ɛmer. Aywa, lɛeslama. Ah, yak, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečč, ça va? Aql-aɣ am lweqt kan, aql-aɣ akked lehlak-agi, akked lmerḍ-agi d-iɣlin fell-aneɣ. Twalaḍ, ah, Allah, ḥeqq Rebbi. Ah, Allah. Ah, ben, ilaq ad tteffɣen yimdanen, ah, il faut faire attention. Oui. Tekfa ddunit. Tekfa ddunit, twalaḍ ar wanda tewweḍ, ah. Voilà. Twalaḍ, ur tezmireḍ ad d-temlileḍ d yiwen, ad tagadeḍ ad thelkeḍ neɣ ad k-yehlek. Twalaḍ? Ah, kan a Muḥend Saɛid, ur tteffɣeɣ ara akk seg uxxam, la ma ffreɣ fell-ak. Wellah, eh ben. Ah, axxam, ḥaca axxam, axxam lxedma, deg yiḍ i xeddmeɣ, donc, oui, ṣṣbeḥ mi ffɣeɣ, ur yettwaliḍ ara deg ubrid, arma d azekka tameddit, ma ad d-uɣaleɣ ɣer lxedma. Eh ben oui, pourquoi pas, bien sûr. Nekkini, ula nekki, ad ffɣeɣ ad d-qḍuɣ, ma yella kra ad d-qḍuɣ, kan akka s lemɣawla ad d-uɣaleɣ s axxam, je bouge pas. Hata amek i xeddmeɣ. Ah, walakin ur ttɣimiɣ akk. De toute façon, ki si zik, amek qqaren, ḥaca ma yili kan lfutbol, ttɣimiɣ akked les supporters, baqi, ur Oui, oui, oui. Yettruḥ. Ah, ur d-iqqim ara Dda Muḥend ukud ara teqqimeḍ tura. Ih, ad tagadeḍ ad tḍurreḍ yiwen neɣ ad k-iḍurr, yiwet lḥaǧa. Ih, justement, ad t-id-yawi, kečč ad tettḥarabeḍ ɣef yiman-ik acḥal ayagi, mbeɛd ɣef dqiqa, ɣef usigund, ad tuɣaleḍ ad tbeqqeḍ akk lḥayat-ik. Oui, absolument. C'est très difficile. Ihi, akked Si Rebbi ad telɛeb JSK, ihi. Ah, Si Rebbi, ass n lǧemɛa, atan nebda nettaṭṭaf deg uɛebbuḍ-nneɣ i tura. Si Rebbi, teẓriḍ, ḥemmleɣ. Akka am tinna a Ben Yaziḍ. Mi yelha lmatch-nni n yiḍelli a Muḥend Saɛid. Yelha, wellah ar yelha, wellah ar yeɛǧeb-iyi lmatch, jamais yeɛǧeb lmatch am tikkelt-agi. Ah oui, wellah ar ten-nwala, sɛan une technique tura ṣḥab la JSK. Imi ara xedmen une attaque, imi ara xedmen une attaque, xellɛen akk, xellɛen la défense-nni adverse. Ad xellɛen. Ah, d'ailleurs. C'est un déferlement. Imi ara ruḥen ad attaquer, c'est un déferlement. Ad ten-tafeḍ akk yeffeɣ leɛqel. D'ailleurs, Lmuludya, keččini teɣli. Oui, teɛya, à la fin. Wellah, ɣlin akken ilaq lḥal, ma akken sɛeyyan-ten, sɛeyyan-ten. Ur zmiren ara ad kemmlen lmatch. Ah, dayen, asma, lukan ad ikemmel lmatch-nni 20 minutes, ma ifak lmatch ad ikemmel, ḥeqq Rebbi, la ǧǧen les bois vides. Oui, oui, absolument. Awa, ɛyan mliḥ, ɛyan. Ɛyan, oui. Nekni nfuṛ fell-asen. La JSK tura tesɛa ayen ad t-qqaren, tesɛa préparateur physique-nni Rudolph-nni, ixeddem un très bon travail. Fehmeḍ? Ixdem un travail, umbeɛd, amek i s-qqaren? Daɣen, tikwal Muḥend Saɛid daɣen JSK tikwal. Tikwal ma telɛeb, ma twali terbeḥ, tḥemmel ad tmesxer. Ttuxamen. Tḥemmel meqqer, di leɛnaya Rebbi tura ma tleɛbeḍ akken d imdeffir. Atan ad teɣliḍ. Oui. Ad teɣliḍ s ubalun, ad k-yesseɣli ubalun, ad teɣliḍ weḥd-k. Fatigué, ad teɣliḍ weḥd-k. Azmer ad d-awen lbit, umbeɛd kra din ayen txedmeḍ akk iruḥ. Iruḥ, d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ? Donc, bnadem ilaq ad yettuɣal ar deffir, ayen-as, umbeɛd ad tuɣaleḍ deg wawal, lukan axir, lukan axir, d acu i tesɛiḍ problème. Oui, absolument. De toute façon, ncallah akk si Rebbi ad nerbeḥ. Ncallah. Ma leɛben, leɛben deg yiḍelli. Oui, oui, oui. Ma leɛben, leɛben deg yiḍelli, bi'idnillah ad nerbeḥ. Ma ur leɛben ara, neqsen rythme, neqsen kullec, ḥaca lexsara nexṣer. Oui, tesɛa problème si Rebbi, tesɛa deg unnar-is. Tesɛa mliḥ. Ha? Tesɛa mliḥ. Walu, a Dda Muḥend Saɛid. Wallah. Nniɣ-ak ḥeqq Rebbi lukan leɛben mliḥ, wa ur ẓriɣ anda leɛben, ḥeqq Rebbi ad rebḥen. Ba, ncallah. Axaṭer, si Rebbi mačči d uzzal i sɛan deg iḍarren-nsen. Oui, oui. D lekdeb. Mi ma telliḍ en forme, ad tleɛbeḍ, tiṭ-ik ad terbeḥ, tebɣiḍ ad trebḥeḍ, ad trebḥeḍ, wallah ad trebḥeḍ. Oui. Absolument. Kan, ccɣel awd ad tsellkeḍ lmatch-nni, neɣ awd ad teffɣeḍ match nul, neɣ ad tḥesbeḍ akka, ad tḥesbeḍ akka, obligé ad txesreḍ. D ṣṣeḥ, c'est possible, oui. Ɛeddan wussan iḍebban a Dda Muḥend. Eh oui, oui, oui. Ɛeddan asmi i d-ttawar Tizi Uzzu akka. Mačči akka, Allah akka. Maɛlic, maɛlic, mazal lxir ɣer zdat. Mazal lxir ɣer zdat. Ncallah, ncallah, ma d les supporters, ncallah, ad neḥmu taqaɛet. Yella k-id-afeɣ dinna. Bien sûr, bien sûr. Yella k-id-afeɣ da txedmeḍ-ines. Bien sûr, nexdem reportage, ad nfilmi, pas de problème. Ṣaḥit a Dda Muḥend Saɛid. Ḥaca ccix i itekksen uguren. Eh ben, ṣaḥa k-iɛuzz Rebbi, nsiyi, nsiyi. Bla mzeyya, llan deg-k a Dda Muḥend. Mačči d lḥaǧa. Eh ben, k-iɛuzz Rebbi. Llan deg-k i d-nniɣ. Eh ben, merci, ça nous encourage, mi ara nsel akkagi. Awal lɛali. Bien sûr, a Dda Muḥend, kyan Rebbi, xdem ccɣel-ik, xdem ɣef yiman-ik, kyan Rebbi. Eh ben, ncallah, jmaɛin akkit, voilà. Ad nsawal, ad nẓer ayen atan ur tebḍa lḥala, aniwer akka bien sûr. Neɣ d lḥaǧa. Bien sûr, bien sûr. Ah oui. Tura ass-a qqaren-id ccɣel d ayen illan, mačči d ayen, bien sûr. Xas tenniḍ lḥaǧa ad d-tiniḍ normalement, acḥal iberdan s lɣay. Ah oui. Nekkini a Ḥakim, nekk ttawiɣ-d isallen, yif-itt s kra à 90% ṣṣeḥḥan. Tiswiɛin ad yili akka un doute de 10% neɣ, mais c'est rare bac ad ɣelṭeɣ deg-s. Axaṭer wid iɣuran acḥal iberdan, ma d-tiniḍ lḥaǧa, i d-tiniḍ mačči 100%, ccɣel ih xaṭi. Voilà. Oui, oui. Mais la tikwal teqqareḍ-t-id officiel. Oui. Lḥaǧa officiel. Absolument. Ticki officiel, officiel. Ticki nniḍen, ad d-tini, il faut prendre des précautions, mazal ur d-yeffiɣ ara ɛinani, mais normalement akka. Akka, par exemple, la finale akini, la Ligue, la Coupe de la Ligue, lhedra yeqwa fell-as le 10. Mais est-ce que ad d-yili le 10 neɣ xaṭi? Ur zmireɣ ara ad t-id-wteɣ tant que ur d-yeffiɣ ara officiellement. Mais lketṛa n wid i d-iheḍren fell-as, nnan-d le 10 ara d-yili. Voilà. C'est normal, acimi ur tferrant ma ad d-tiniḍ lekdeb, ayen teẓriḍ ad t-id-tiniḍ, ayen teẓriḍ ad d-tiniḍ balak, neɣ yezmer lḥal. Voilà. 50%, 40%. Absolument. Bien sûr, c'est normal. Txedmeḍ ccɣel acḥal n ssna-agi, mačči armi d ass-a. Absolument. Oui. C'est pour ça, c'est lɣaci ssawalen acḥal d iberdan, ttwaliɣ les victimes, ttwaliɣ mi d-teqqareḍ awal, ttwaliɣ swaswa yetteffeɣ. Oui. Ccɣel-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Eh ben, kyan Rebbi. Ḥakim, merci, mu tessawleḍ. Voilà. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ a Ḥakim. Akka, oui. Tanemmirt-ik. Aya, bislama. Tanemmirt i Ḥakim, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dagini. Le micro, il est ouvert, mazal nɛeẓẓer ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-tawim awal, ur ttɛeṭṭilet ara kan, axaṭer ma ulac ad ḥebseɣ timacinin. Awi-d, voilà. Azul, azul, lɛeslama. Azul, Dda Muḥend. Lɛeslama, Zindin waqila. Naɛam, Ɛebdelḥaq, Zindin. Ɛebdelḥaq. Waliɣ Zindin din, Ɛebdelḥaq, lɛeslama. Wa, nekkini ay yessawalen yakk Zindin, ǧǧiɣ Zindin. Oui. Ça va, Ɛebdelḥaq? Ça va, Dda Muḥend? Wallah, ça va, kan, Rebbi, kunwi, ça va? Ça va, aql-aɣ, on se maintient, akken qqaren. Il faut prendre des précautions, hein. C'est même des distanciations, hein, sociales, mesures sanitaires. Ah oui. Ini-d, tzemreḍ ad tefkeḍ l'appel vidéo ma tebɣiḍ, hein? Naɛam? Ma tebɣiḍ ad tefkeḍ l'appel vidéo ad d-tbineḍ, ulac fell-as. Mais comme d'habitude, je suis là, il est là, bien, vraiment. Xlaṣ. Non, ma tebɣiḍ ad tefkeḍ akken nwali, y a pas de problème, a Ɛebdelḥaq. Yerḥem waldik, yerḥem waldik. Voilà. Ad s-nniḍen. Maɛlic. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ, a Ɛebdelḥaq? Acu ad d-iniɣ, f iḍelli, f lmatch n yiḍelli, f lmatch n yiḍelli. Oui. Yelha, ils ont une bonne réaction. Après deuxième mi-temps. Oui. Une bonne réaction, ça se voit même les préparateurs physiques. Oui. Ils font de bon travail, les préparateurs physiques, le staff, ils font de bon travail. Oui. Pour la récupération des jeunes, des joueurs, ça se voit. Mouloudia, mmuten complètement, hein, complètement. Ça veut dire, ils peuvent même, ils ont même pas la deuxième. Ils ont étouffé, deuxième mi-temps. Oui. Tellement, tellement la fraîcheur physique, les conditions physiques, ils étaient bien, bien. Voilà. Absolument. Voilà, ils ont, la réaction était bonne. Qui a vu, les jeunes, Kousseila. Kousseila-nni, isem-is Boualia, yak? Boualia. Contre CRB, il faut qu'il soit titulaire, oui. Parce qu'on a besoin de joueurs techniques. Oui. Technique, très technique et rapidité de jeu. Il faut jouer l'offensif à outrance. Oui. Contre CRB, normalement, ça va être la gagne. On va viser la gagne parce que stade-nni, c'est faisable. Yernu yettbin belli iɛemmer, iɛemmer, yebɣa ad yuqem, yebɣa ad, yebɣa ad. Ah ouais, il est explosif, il est explosif, iɛemmer, amek i d-nniɣ, il est explosif, il a des capacités techniques vraiment énormes. C'est un joueur très technique. Je pense, Kousseila Boualia, il a un avenir, oui. C'est une perle. Pour moi, c'est une pièce, vraiment, c'est une perle. On a un joueur de l'avenir de la JSK. Ma il a apporté un plus. Ghanem, d ṣṣeḥ. Yekcem-d, il a ramené un plus, pas mal. Voilà, winat. Meddan. Meddan, neẓra waqila yeblisi neɣ amek ur d-iban ara, neɣ balak ǧǧan-t ad yesteɛfu, xaṭer tura, balak, wala Denis Lavagne ɣef acu i ihedder. Ihedder ɣef ɛeggu. Parce que yessefk i les joueurs tturaren kul 3 ayyam, kul 4 ayyam, ad ɛyun, c'est des humains. Voilà. Xas ils sont Ad ɛyun, mais la gestion, pour moi, la gestion des clubs actuellement, oui. Il gère bien, JSK, les joueurs. Avec la rotation, préparateur, ils ont un très bon préparateur physique. Il n'y a pas beaucoup de blessés. Franchement, kan ad ɛawnen, kan ad xedmen vraiment un effort considérable, zemren ad ilin des podiums. Il faut oser. Zemren ad ruḥen Elle va au-delà, si elle peut, les 3 points. J'espère l'arbitre-nni Ibrir-nni, il sera correct, normal, il faut sortir le gros jeu. Normalement, ssufɣen ayen i yellan yesɛan am mi yelɛeb Muludya akteṛ. Zemren ad rebḥen. Absolument. Moi, je suis optimiste, un point. Oui. Mais ilaq yettkakren, parce qu'ils ont une espèce de, amek i qqaren, il faut qu'ils oublient le passé. Oui. Parce que CRB, attends, CRB, ad weḥcen, ad kecmen, ad inin balak, mais ils ont rien à perdre. Il y a quand même la revanche. Am le CSC, c'est pareil. Voilà. Le CSC terbeḥ di Tizi Ouzou, on a été à Constantine, terbeḥ-iten. Normal. On me signale, le son, il est mauvais. Ajoute que, Nekkini i d-iketben le son est mauvais. Mais tettwaliḍ yetteffeɣ normalement, il est bon, neɣ xaṭi? Xeẓrut-aɣ-id kan. Ah non, non, nekkini ak-selleɣ très bien. Mais tout à l'heure, je t'ai écrit, ketbeɣ-ak le son est mauvais. Oui. Alors, j'ai kan ad vérifier akka en direct. Ad vérifier en direct. Alors, j'ai kan. Voilà. Ad vérifier. Voilà. Le son est mauvais. Mais tettwaliḍ yetteffeɣ normalement, il est bon, neɣ xaṭi? Normalement, il est bon. Ɛiwed-aɣ, ini-aɣ-d ma yella le son yetteffeɣ bien, neɣ xaṭi? Nekkini ak-selleɣ très bien. Après, wid i d-isellen tout à l'heure, la wid i d-issignalin dinna, la wid i d-issignalin, tura, Hakim, dɣa d netta yenna-d le son, c'est pas bon. Donc, ur ẓriɣ ara, Hakim, une dernière fois, ini-yi-d si c'est bon, neɣ xaṭi. Voilà. Ala, ma Voilà, normalement, iqeɛɛed akkagi, hein, normalement, le son, il n'est pas net. Nordine. Le son kan, le son, mais taḥaǧet, bnadem isell, ɛla kulli ḥal, il est fort. Fort, fort, on va essayer de corriger ar zdat, ad ncorriger ar zdat, inchallah, on va voir. Amek, Dda Muḥend, le couvre-feu, ça va, il est respecté, le couvre-feu? Normalement, là, il est respecté. Ah oui, bien sûr, il faut. Ah oui, ah oui, il faut le respecter. Inchallah, d'ici une dizaine de jours, akkagi, 20 jours, même pas. Ma ṭṭfen yiwen, akka, il ne respecte pas, il n'a pas une autorisation pour se déplacer, neɣ ayen, c'est 10 000 dinars, entre 10 000 et 20 000 dinars. Voilà. Obligé, obligé. Mais il faut prendre des précautions, les mesures sanitaires, c'est strict. Il faut strict parce que là, ulac maintenant, amek i qqaren zik? Zik, lgirra ukerṭuc. Tura lgirra ubeɛɛuc. Abeɛɛuc-agi, il est invisible, ad k-yekcem s axxam direct. Tu peux rien faire, absolument. D ṣṣeḥ. Parce que il faut bnadem ad iḥader iman-is, tawacult-is, ad ixemmem imawlan-is, mačči win iffɣen les jeunes, ad teffeɣ sans bavette, ad d-ikcem sans bavette. Deg uxxam, il faut faire attention, et il faut se laver les mains, souvent, il faut garder le masque. Et puis, inchallah, inchallah, la vaccination, normalement, elle commence les gens à se vacciner. Oui. Non, il y a il faut faire attention. Et il faut se laver les mains. Souvent, il faut garder le masque. Et puis, inchallah, inchallah, fin septembre, normalement, ça va baisser. Ma qqimen akka, il faut la continuité, là, il faut respecter. Oui. Et c'est vrai. Ok. Yewɛer lḥal, cwiya difficile. Parce que l'aspect psychologique, là. بصح. Yewɛer lḥal. Acu ad nini f la JSK, nessaram ass n lǧemɛa, ncallah. Umbeɛd yura d'autres matchs, deux à l'intérieur, waqila Skikda u Tlemsan. Wa ad leɛben di Buluɣin u d l'USMA. Absolument. Oui, oui. Eh, il faut récolter le maximum. Zemren ad ilin le podium facilement, hein. Vraiment, il faut. Amer ad ḥerṣen, amer ad ḥerṣen iman-nsen, wa ad ḥercen. Ad ḥercen, il faut oser. Il faut être ambitieux le maximum. Il reste quatre matchs, je veux dire, quatre matchs exactement. Match retard-agi, ad leɛben sin, déjà setta, 6 points di Tizi Ouzou, et 6 points à l'extérieur. Yiwen di Lbaɣut, wayeḍ au CRB, yiwen di CRB, wayeḍ di l'USMA. Ouais. Tout est possible, même CRB, je crois. Mais il faut donner à fond, il faut croire à les chances, ça. Ils ont les capacités techniques, mentales, de tout. Ils ont tous les atouts. Zemren ad rebḥen. À ce moment, CRB, je les ai vus contre le Magra, ils ont souffert. Contre le Magra, ils ont souffert. Absolument. Eh, les matchs. Acḥal dina Dda Muḥend Saɛid, balak ɛeṭṭleɣ aṭas. Acḥal dina, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Ḥadret iman-nwen. Keččini ayen i txeddmeḍ, ad k-iɛin Ṛebbi di ccɣel-ik, ncallah. Jmaɛin, tanemmirt. Ad k-iɛin Ṛebbi di ccɣel-ik, ncallah. Ḥuddu ḥunnu fell-awen. Wigad ihelken, Ṛebbi ad ten-icfu, ncallah. Ncallah. Wigad msakit, wigad yemmuten, Ṛebbi ad ten-yerḥem, ncallah. Parce que ulac win yesɛan ara di la famille, yiwen meskin yehlek, neɣ yewweḍ yeɛfu Ṛebbi, akkagi, ça fait mal au cœur. Nekkni nettxemmim fell-asen, nettxemmim fell-asen. Wallah, nekkini xedmeɣ, j'ai réservé un billet pour le mois de novembre. Voilà, voilà. Voilà, j'ai trouvé un aller-retour, je l'ai payé et tout. Mais ça, d'ici là, je sais pas. Pour l'instant, ils ont levé les 5 jours, ils l'ont levé. Le confinement, les quarantaines, 5 jours, ḥaǧa ṣṣeḥḥi. Et d'ici mois de novembre, est-ce que ça va changer au niveau de les vols, parce qu'il y a mardi et jeudi. Est-ce qu'il y aura plus de, parce que j'ai comme, bon, la compagnie n Dzayer, la compagnie aérienne. Oui, oui. Inchallah, c'est le mois de novembre, ça va se calmer. Inchallah. Inchallah, c'est le mois de novembre. Voilà. Eh ben, inchallah, ya Ṛebbi. Tanemmirt-ik a Ɛebdelḥaq. Akka, ǧǧiɣ lehna. Ruḥ, ruḥ. Dina, ḥuddu ḥunnu fell-awen, win i d-isellen, inchallah. Il faut positiver, il faut garder le moral. Nlɛeb irkelli, msakit debdeben irkelli. Ma kif da, kif sanda i truḥeḍ. Sanda i truḥeḍ, leǧnas irkelli, hnan le moral-nsen, yeɛya, ɛyan. Ils ont, bɣan ad snen les bonnes nouvelles, msakit. Oui, oui. Lɛibad ma bɣan ad snen les bonnes nouvelles, bɣan ḥaǧa sefraḥen. Et ça a duré depuis 2019, skarkar, le Covid-agi, mais maintenant le variant anglais, variant Delta-agi, iwɛer, parce que lɛibad, le mental, ça tape sur le moral. Yettewḥac lɛibad, aneẓmi, tugdi, lɛibad partout, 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 au monde entier. Atan nekkni, atan nekkni ça va, llan lmumnin. Nettraǧu ḥaca ddewla kan akka i texdem akka, llan lmumnin, ad ttazzalen, kan, kečč thedreḍ-d, wigad, les privés, les investisseurs, wigad yesɛan les moyens, di Aqbu. Di Aqbu, ils ont acheté. Oui. Toute une station, soit 1 milliard 700. 1 milliard 700. Eh, mais, alhamdoulilah, ça fait plaisir. Même dagi Tizi Uzzu, yeffeɣ-d lexbar belli jemɛen ass-agi quelques hommes d'affaires, des médecins, dagi Tizi Uzzu, bac wid ad xedmen kra. Inchallah, ad xedmen une opération lɛali. Voilà. C'est comme, c'est la santé publique, c'est comme, parce que même des France, des Canada, un peu partout, ad ceggɛen, bɣan ad ceggɛen les aérateurs d'oxygène, les moyens, bɣan ad ɛawnen tawacult-nsen di tmurt, bɣan ad ɛawnen yakk les communes, bɣan ad ɛawnen, aṭas n wigad ixeddmen, même di lxariǧ, ad nettwali akkagi, les associations tjemmeɛ les sorties bac ad d-aɣen les matériaux nécessaires bac ad nceggɛen ar tmurt. Même di Lezzayer, lḥemdullah, llan lmumnin. Lmumnin, llan bɣan ad ṣeddqen, llan wigad bɣan ad xedmen ayen yelhan d la Kabylie, ttemɛawanen, tuddar, tout le monde. C'est important. Nekkni neẓra ayen i yellan. Neẓra ayen i yellan. Les hôpitaux, msakit, ana sella Radio Tizi Ouzou, semḥ-iyi, Radio Tizi Ouzou, il y a des professeurs qui parlent. Ils disent les choses. Absolument. Ah, il y a des contaminations, ça, c'est 200 personnes, des Boughni, un peu partout. Bouzguène, partout, partout, partout. Absolument. Partout. Ad ifk Rebbi ccfa, ncallah, ad ibɛed Rebbi fell-aneɣ abeɛɛuc-agi. Absolument. Ncallah. Ncallah. Ncallah, a Rebbi, parce que lɛibad ɛyan, ɛyan, ɛyan. Ɛyan. Ad ifk Rebbi ṣṣber. Ad ifk Rebbi ṣṣber, d aya. Ncallah. Tanemmirt-ik a Ɛebdelḥaq. Ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥend. Xemmem-aɣ ddeɛwa lxir. Ncallah, ddeɛwa, wellah, ddeɛwa, ma nẓall ddeɛwa. Xemmem-aɣ ddeɛwa lxir a Dda Muḥend. Ncallah, ad ibɛed Rebbi. Ncallah, ddeɛwa, mi ilaq ad tili, bnadem yesɛa nniya. Bien sûr. D ayen i ixuṣṣen di lɛibad. Bien sûr. Kfa nniya, kfa laman. Ih, teẓriḍ a Ɛebdelḥaq, acu ɣef i ttẓallan di lǧameɛ? Teẓriḍ acu ɣef i ttẓallan di lǧameɛ? Parce que ma taẓallit d ddeɛwa. Taẓallit merra d ddeɛwa. Acu ɣef i ttẓallan di lǧameɛ? Acu ɣef i ttẓallan ad ddaklen bac ad ẓallen? Ay axaṭer, qqaren-ak, ma yella yiwen d lmumen, iṣeḥḥa wul-is mliḥ, d lmumen n ṣṣeḥ, ma yedɛa i Rebbi, imi ara dɛun, imi ara ttẓallan, ma yella yid-sen, ma yella yiwen n lmumen iṣeḥḥa, iṣeḥḥan mliḥ, ula d wiyaḍ ad ten-id-iqbel Rebbi. Ṣṣeḥ, awal lɛali. Nniya lɛibad, parce que tefsed lɛibad, nniya xeṣren lɛibad. Ana ur d-neqqar ara ulac lmumnin, ur yeṣfan. Mi yekter nnifaq. Non, mačči d nnifaq. Tameqqrant. Mačči d nnifaq. Llan wid ad yettẓalla, lameɛna aqerruy-is yettxemmim ar lmacakil. Ih, d nnifaq, winna. Nnifaq d Rebbi keččini, ẓer acu i ixeddem, Rebbi yeẓra acu i ixeddem. Lɛibad yesɛan ara yeṣfan nniya. Ad tẓalleḍ, ad teqqimeḍ. Mi ma d nniya-k telha. T'as un bon cœur. Kullec s nniya txeddmeḍ, Rebbi ad d-yettwali kullec, ncallah, ncallah ad iṣfi ulawen-nneɣ, ncallah ad iṣfi ulawen-nneɣ, ncallah ad ihdu lqum-agi. Yejhel, nejhel irkel, ad ihdu-neɣ irkel, ya Rebbi, ahat abrid, ayen yelhan, ad nǧer akkagi, bac ad nejmeɛ, amek i qqaren, irkel bnadem ad awen, am iḥmilen, leqder, am iḥman n ṣṣeḥ, le bon voisinage, absolument, la fraternité, tagmat n ṣṣeḥ. Oui, c'est ça la vie. Après, tu savoures le bonheur. Ɛebdelḥaq, tejhel akk ddunit. Tejhel ddunit merra, tejhel. Win iweɛɛan wayeḍ ad t-yeḥqer. Voilà. C'est nnamima. Kter nnamima, kter l'hypocrisie. L'hypocrisie, lɛibad, awal sin, iles-nsen ɣezzif, lɛibad heddren chat ẓẓur, ẓẓur heddren kan, asfuǧǧeɣ-agi bezzaf, lekdeb, chat ẓẓur, lekdeb, ddunit, rregmat. Rebbi, abrid. Nemmeɛqal, ṣṣfa, ṣṣfa, nini akka i nemsefham, nemɛawan, nemcawaṛ, ad nexdem ayen i icebḥen i tmurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, s anda i truḥeḍ ad tferḥeḍ. S anda axxam i tkecmeḍ ad tferḥeḍ. Acmumeḥ-nni mačči d tikellex, mačči d aṣer-nni ukellex. Nniɣ-as ad teḍseḍ, ad teqqimeḍ akked lɛibad, ad tferḥeḍ, ad teḍseḍ, ad teččeḍ, lɛibad ad ferḥen, kullec ad yili. Mi bnadem ilaq ad teṣfu nniya-nneɣ, ad teṣfu, ad nuɣal ṣṣidq u lixlaṣ, amek i qqaren. Lixlaṣ-agi, c'est fini. L'honnêteté, la crédibilité, la devise, l'homme, laṣel. Muḥal ad yuɣal ccmata. Ccmata muḥal ad yuɣal laṣel. Ilaq ad nili d tanaṣlit-agi la base. Nekkni ilaq ad nesɛu les fondamentaux. Fondamentaux, bnadem, le respect, ttrebga, leḥya, lḥerma, nessen amek ad nsewwiq, nessen amek ad nehder i lɛibad, win iccḍen, nɣelleḍ, ad nsemmeḥ, la tolérance, tout ça, tout ça, bac ad nuɣal nexdem tamurt-nneɣ, ad nessizdig, ad nessizdig ulawen-nneɣ, ad nehder imeslayen icebḥen akked lɛibad, ad respecti win meqqren, win meẓẓiyen, win ihelken, win yesɛan, Ṛebbi ad s-yernu, win yesɛan ara, Ṛebbi ad s-d-yefk di lxeddim, ad s-d-yefk axeddim, ad s-d-yefk axxam, ad s-d-yefk tawacult n leḥlal, dderya n leḥlal, akka ddunit. Ddunit. Axbac, axbac. Parce que pour la vie, c'est quoi ? La vie, elle est courte. La vie, elle est courte. Ass-a, ass-a d ass-a, azekka d azekka. Oui. Yenna-yas Ccix Muḥend Ulḥusin, akka i t-id-ufiɣ, ad t-id-idker Ṛebbi di lxir, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet. Yenna-yas, ataya leɛǧeb, ataya leɛǧeb, yerna a wen-yeɛǧeb. Ma neffeɣ, nugad lmut, ma neqqim, ulac lqut. Hada wanda nessaweḍ, icar-as neɣ xaṭi. Ṣṣeḥ, ad yeɛfu Ṛebbi, yeɛfu lwaldin-is. Ma neffeɣ, nugad lmut, ad teffɣeḍ, ad temlileḍ lcovid-agi, mbeɛd ccer. Ma teqqimeḍ, ulac lqut, ilaq ad d-tawiḍ lqut. Voilà. Exactement. Caren fell-as. Akka qqaren, lweqt-agi aql-aneɣ deg-s. Aql-aneɣ deg-s, nɛawaq deg wass ad neṭṭef. Mais ɛla kulli ḥal, ad tuɣaleḍ ad nruḥ, ad nruḥ, ad d-nuɣal ad neṭṭef di Ṛebbi. Ilaq ad teṭṭfeḍ di Ṛebbi n ṣṣeḥ, ad txedmeḍ deg wul-ik, parce que win yumnen, ɛla kulli ḥal, win yumnen s Ṛebbi, ad ixdem deg wul-is Ṛebbi. Il veille pour nous 24 sur 24. Ad tnedheḍ, ad tnedheḍ a Ṛebbi. Ad nedheɣ a Ṛebbi, a s-iniɣ a Ṛebbi, wejdu, ad tsebbbeḍ. Ilaq ad tḥerkeḍ iman-ik, ad tiliḍ nniya-k teṣfa, ad truḥeḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, ad teffɣeḍ s mennas, twekkelt ɛlik a Ṛebbi, ruḥ ad d-awiɣ lqut i leḥlal, ad xedmeɣ twacult-iw, ad d-awiɣ rrezq i twacult-iw n leḥlal, ad xedmeɣ ayen i iḥemmel Ṛebbi, oui, akka i ddunit. Ad tferḥeḍ, bnadem, akka i ddunit, parce que kan ddunit d tazzla. Il faut lutter, il faut, on se bat dans ddunit-agi, ad nettazzal, ad nettazzal, sunnat lḥayat amek i qqaren. Akka ddunit, ddunit. Mais ddunit-agi, ibtilaat, amek i qqaren, des fois ad tferḥeḍ, des fois tqerreḥt, des fois tferreḥ. Ad tili des fois bien, des fois tili pas bien. Ki ddunit. Il faut toujours positiver. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Acu ad d-iniɣ, semmeḥ-iyi aṭas, aṭas. Pas de problème. Ǧǧiɣ-k lehna, ncallah semmeḥt-aneɣ ma ɣelḍeɣ, ma ccḍeɣ deg imeslay-agi, semmeḥt-aneɣ wid i d-isellen irkelli, ma nniɣ-d ayen yelhan, Ncallah, ad nelhu irkelli, ncallah, ad nemsamaḥ irkelli. Ncallah, ǧǧiɣ-awen lehna. Dda Muḥend, zwareɣ deg-k. Twacult-ik, Rebbi, yeɛni, di ccɣel-ik, ncallah. Ncallah. Rebbi ad icfu wigad-agi i ihelken msakit. Ur nettaǧǧa ara ula yiwen, même le Covid, Covid ou pas Covid, llan wigad msakit yesɛan Covid, llan wigad hnen di sbiṭarat, ma yesɛan ara Covid, msakit arrac mecṭuḥit, imɣaren, jeunes, moins jeunes, hnan di sbiṭarat, msakit. Ad icfu Rebbi merra. Msakit. Ad icfu Rebbi, ncallah. Win yesɛan amuḍin, Rebbi ad t-yecfu, ncallah, ya Rebbi leḥnin. Ya, ya. Akka ǧǧiɣ lehna, Dda Muḥend, aṭas, aṭas. Aya, bslama, Ɛebdel. Ǧǧiɣ lehna. Voilà. Lehna. Tanemmirt-ik, bslama. Tanemmirt i Ɛebdelḥaq, d kan, ad ibɛed Rebbi fell-awen lebla-yagi, u ad ibɛed fell-aneɣ, ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuḍan, anda ma llan, ad irḥem Rebbi wid yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, normalement. D ayen kan, d ayen kan i nezmer ad t-id-nexdem. Awen-nini, nǧa-ken di lxir d lehna, ad ɣelqeɣ le Viber. Yeɣleq le Viber, ṣṣber akken ad tessiwlem. Awen-nini, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlil i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, azekka, ma yella kra d ajdid, ad wen-t-id-nawi. Ma ulac, sel azekka, JSK, si Rebbi, ɣef 6:15, ḥadret ad tettum, bla ccek ad yili c'est un match télévisé, parce que ḥaca lmatch-agi i yellan, ḥaca timlilit-agi i yellan, u tis snat ad tili tameddit d ass n lǧemɛa, donc ad tili au moins, ad dégager au moins une chaîne télévision, ad tt-id-filmin dinna di Lezzayer tamaneɣt, ulac ad neqqel aṭas les moyens, donc ur yebɛid ara, télévision waḥda à 3 kilomètres daxel la ville, zemren ad d-awin ttawilat, wa d télévision lmatch-agi, wa t-nwali. Voilà, awen-iniɣ, nǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ad iniɣ tanemmirt i wid i ɣ-d-yessawlen, tamezwarut Tilelli di Bwira i d-yekkan yid-neɣ, sin ɣer-s Ḥakim, di taggara twalam, teslam-d i Ɛebdelḥaq, tanemmirt-nwen, iḍ yelhan, tirga lɛali, ad yebɛed Rebbi fell-awen lebla, gar-as lebla-yagi, ubeɛɛuc-agi, le virus-agi, bɛid ccer, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, fell-aneɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.